Si nang aphrangsi nangli men chethan. Ranjit Terang. Ranjit Terang. Si kedamtang achiklo, March achiklo along lo. Je tomon kethe parpik pen labangso ahut nangli hem nanghokdun thetan lo ma? Thetan lo. Thetan lo. Tangte halaso ahut sorkar pen nangliphan full damage pu labangso akachechak do, labangso akachechak ateng pen nangliphan tangka ma lason akerap pi pajir lo ma? Pilo. Pilo de. Nangpi. Ko-an lo nang? 130 lo. 1 lakh 30. 1 lakh 30,000. Tangte labangso atangka nangliphan account pensi nangpilo ke di? Kalang. Account pen. Lason thangthang kesung anut kaprek ta kesung pho do tahai, lasi nangli chiniji ma halatum amen? Halatum amen hedi. La non la full damage amen than an hedi. Basa kelong tang atum. Basa kelong tang atum lo. La Pritom Tokbi, lapen ke neli men ke Ranjit Terang pulo, la neli ta longlo, lapen ke ako hadak la Rongpi arong. Hadak abang ta Robin Tisso pulat lo, ako inut abang ke Kave Ingtipi, la them ta longponlo, ako lapen hula Hemari Terang, la them ta longponlo. Sob la don pho, don pho lo hedi. Don pho lo, non karjulong an ke, neli karjulong an ke. La anum ta 1 lakh 30,000 atengsi longdunlo ke di. Kalang lo. Tangte nangli ahin pen non la kedobom sorkar aphan kopilo kipu kangtung? Neli ke ahin pen ke kachoro pilo, la hem lahai keru pen ke-an pine pen sitame, kedo kesung pen sitame, alanglitum aphan sitame choro parpik lo. Nangli kedamtang achiklo arui along labangso nangli hem tomon ponlaplo, labangso ahut pen sorkar pen kerap nangliphan piji pu pen nangli longdunlo ma? Longdunlo. Ko-an bak longdun? Kelongdun ke 1 lakh 30,000 toka. Long abang ke. Longdunlo ke di. Den longlo ke. Laso aputhak nangli sorkar aphan pi puji? Laso aputhak ke isi council pen tame, CM tame, nelitum keduk kelak aphan nangrap pen apot, alang nangrap thek apot alangphan isi kachoro pajirlo. Lasi iphrang abang tame son le nangrap thuver asonte pusi chiningrilo. Kero pilo hedi. Kero pilo. Nangli men? Ne men Robinson Tisso pu. Ne lake sa Rongpi arong Panjan. Neli men Manai Rongpi. Manai Rongpi. Kedamtang arui, kedamtang achiklo lo. Te tomon kethe parpik pen penang an hem kanghokdun, laso aputhak, laso logot nangli hem ta nanghokdunlo. Laso un ahut sorkar pen nanglitum aphan akachechak akerap longdunlo ma? Longdun. Hala cement ita. Rod. Lahai vanlo. Vanlo di. Tangka ke ko-an lo nangli kelongdun ke? Tangka ke suri songkep, lakh isi ra suri songkep. Lakh isi ra suri thomkep. Document ma. Neli document ma neli, neli nama thon nam bomlo. Lapen ako sang len ke. Ingti ili, nali li. Lahai poisa long. Tapi long aputhak sorkar aphan nangli pi lapu kangtung ke. Ha. Sorkar aphan nangli pi akero pi ingtunglo, sorkar pen nangphan akerap apot? Chorolo neli ke, sorkar aphan chorolo. Nangpilo, hem nangpu pajalo. Hala neli hem tangte, si la dak le u angching u lo hala ke. Choklo.